Došli smo na nama najdražu planinu u Srbiji, a to je Tara. Evo nas na Sokolini, obilazimo Vidikovac Sokolaricu koji se nalazi na 993 metra nadmorske visine. Mislim da se približavamo prvom Vidikovcu na Sokolini. Pošto sama Sokolarica se sastoji od 2, 3, možda čak i 4 Vidikovca. Smo za drugim delom, da kažem, odnosno drugim od Vidikovaca na Sokolarici. Krećemo u potragu za Vidikovcem Zmajevac koji se nalazi negdje iznad Zaovinskog jezera. Posle skoro sat vremena vožnje makadanskim putevima kroz samu šumu stižemo do Vidikovca Zmajevac koji evo nalazi se iza mene. Odavde je pogled na zaovine, vreme nas i dalje služi, tako da dan je što se nas tiče savršen. Vidikovca Zmajevac na nekih
30 metara nailazimo i na ovo odmorište sa planinskom vodom. Obilazeći Taru, mi smo završili na Mokroj gori. Po preporuci putnika koga smo sreli uz put, idemo na Kršćansku glavicu. To je jedan od vrhova na Mokroj gori. Idemo ka Vidikovcu, oštra stena koji gleda na Perućac.